Gardi. Gardi. And? Queen. Queen. Ayan. Dito tayo sa mga madam. Okay, ma'am? An. Si Ma'am Ann. And? Queen. Queen. MM. MM. And? Laklak. Oh, laklak. Okay. Laklak. Okay. Eto na. Ang clue sa ating laro, syempre, ito ay tongue twister tayo kasi wala na kami ng pulo. Heto, ang buhato ninyo, isa nag-viral po ito, iba lang ang gumagamit. Ito ay tinatawag nating palwaging. Unsa kung pangutana, ang itubag ninyo palwa lang tanan. Walay lain, palwa lang jud. Palwa, palwa, palwa. Bawal magpalito kasi lilitawin ko po kayo at bawal po kayo maggaya kung ano yung ginagaya ko. Basta palwa lang ang ilitong jud ninyo. Walay lain, palwa lang. Nagkasinabtanay ba't ang tanan? Ay, sila na din out. Okay, try sa ta. Sir, gusto sir para nice kayo. Okay, kasi yung mga lights and sound natin is maganda. Go. Palwa! Palwa. Okay, go! Palwa. Palwa! Palwa. Ah, very good. Palwa! Palwa. Palwa! Palwa. Palwa! Palwa. Palwa! Palwa. Okay, final na. Pag naing ma-out, na ay punishment. Okay? Ang punishment, mamili lang kayo ng animals. For example, napili ni Madam Ispato, lagyan ng boses. 2 times dapat, kwak, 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 kwak. Anak lang ang punishment. Then pagkatapos, lingkod na yun. Automatic na. Okay? For the 5 times, round 1, repeat after me. Ako una, bago po kayo. Pag sabihin kong 2 times, doon lang kayo mag 2 times. Okay? Pag sabihin kong 3 times, doon lang kayo mag 3 times. Ayan? First time, or round 1. Ready? Palwa! Palwa. Palwa! Palwa. Palwa! Palwa. Okay, palwa! Palwa. Palwa! Palwa. Palwa! Palwa. Palwa! Palwa. Okay, and 2 times. Sir, louder. Ready? Palwa! Palwa! Palwa. Palwa. Palwa! Palwa. Palwa! Palwa. Paula! Paula! Out ka! Dali, dali. Kaya na-out man ka na, kaya na Paula man ka, unsa yung nga animal si mong gusto. Manok. Kasi tingog sa manok. 248. Sa tarong ako. Tugao. Tugao. Sa birthday man ni Karon ni Sir, is birthday man. Okay, ang buhaton nimo kakanta ka ng happy birthday song para na lang sa ating birthday celebrant. Okay? Gamit nimo ang imo ang manok. Ana lang tugtuga o tugtuga o go. Sayaw na lang, sayaw. O, pwede sayaw. O, gamay lang. Tugtugaok lang, go. Tugao. Sige ko na dito. Okay, sir! Galingan mo, sir, kaya ang premium na is 2-0, pero wala ko pala kung pila. Ready? And palwa, palwa! Palwa, palwa, palwa! Palwa, palwa! Palwa, palwa! Palwa, palwa! Palwa. Sayang ka. Okay, kung saan kanino sa gusto? Oh, taga-taga kilo, na ikabaw, na kabayo, na bitin, na langgam, na iring. Pero na lang go. 2 times. How na mauoy? Okay, birthday song. Ready, go. Laki na iruan. Okay, eto. Ano rin naman ko para sa mga babae. Okay, madam. And 2 times. Ready? Palwa, palwa. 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 Okay, ready? And 2 times. Palwa, palwa. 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 Paula. Palwa. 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 Pala. Palwa. Paula. Palwa. Am. Palwa. May kasakyan. Palwa. Pala. Palwa. Paula. Palwa. Pala. Palwa. Ay, very good. Okay, si madam. Okay, and 2 times. Pala, pala. Palwa. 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 Paula. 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 Okay, unsa ka animals ang gusto kay na-out mag Cat. cat. Kasi tingog sa cat. Meow. Meow. Meow, meow, meow. Birthday song, meow, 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 go! Meow. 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 Meow.
Isa pa. Meow, meow, meow. Gusto mo naman birthday na Pasko. Okay, thank you very much, ma'am. Ayan, eto na. Okay, and 2 times. Ready? Paula, Paula! Palwa, palwa. Okay, bilisan natin konti, ma'am, ha? Louder po tayo, bilisan natin konti. Ready? Palwa, palwa! Palwa, palwa. Palwa! Palwa. Palwa! Palwa. Pala! Palwa. Paula! Palwa. Tagasang! Palwa. Paula! Palwa. Sige, sakyan! Palwa! Pala! Kao, kao! Oh, sister! Eto na! Ready? And... Paula, Paula! Palwa, palwa. Palwa! Palwa. Wala! Buguna-una! Wala, ginalagay. Buguna. Sige. Ready? 2 times. Pala, pala! Palwa, palwa. Palwa! Paulo, Paulo! O sa nga naman sa'yo mong pinakagusto? Pabo. Pabo. Sige. Kasi, o sa ito yung sa pabo. Oo, wala. Duha na siya. Naitikal-tikal, napot ulok-ulok. Okay, asa ka? Tikal-tikal. Tikal-tikal. Okay, ready, go! Ano? Tikal-tikal, tikal. Okay, and go! Tikal-tikal! Kanya, ma-birthday pa. Thank you, tubo. Ah, di na dyan yung mouse na hindi dyan. 3 times. Faster po tayo, mama, ha? Okay. Palwa, palwa, palwa! Palwa, palwa, palwa. Palwa! Palwa! Palwa. Pala! Palwa. Paula? Paula. Paula. Okay. O sa kanin mo sa pinakagusto ko? Ha? Baboy. Sige, yung sa baboy. Oink, oink. Oink, oink. Ma'am, pag matapos mo, may, kuhan ka, may souvenir. Go. Oink, oink, oink. Sino? Kaysa last. Ano mo, pinag-ismas mo dito? Oink, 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 oink. Okay, go! Oink, oink, oink. Oink, oink, oink. Okay na. Ay, dalawa na lang sila. Na-allergic pa daw kami. Ma'am, galingan ninyo dalawa. Okay? 3 times. Paula, Paula. Palwa, palwa, palwa. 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 Paula. Palwa. Pala. Palwa. Paulo. Palwa. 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 Paula. Palwa. Sige, sakyan. Palwa. Ah? Palwa. Pala. Palwa. Ay, galing mo na palang pagka natin si Madam. Ayan. Okay, and 3 times. Paula, Paula. Palwa. Basta bilisan natin konti man. Bilisan natin konti. Sige. Okay. Paula, Paula. Palwa, palwa. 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 Paula. Palwa. Ang ilong. Palwa. Ang naw. Palwa. Pala. Palwa. Paula. Palwa. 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 Paula. Palwa. Pala. Palwa. Okay. 4 times. Ready. Paula, Paula, Paula. Palwa, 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 palwa. Paula. Palwa. Paula. Palwa. Pala. Palwa. Paula. Palwa. Ang ilong. Palwa. Ang naw. Palwa. Nagasakyan. Palwa. Ang ikaw. Palwa. Pala. Palwa. Ay, galing na kung magpatalo to. Ma'am, huwag kang magpatalo. Okay, and 4 times. Ready? Paula, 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 Paula. Palwa, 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 palwa. Paula. Palwa. Paula. Palwa. Paula. Palwa. Nag-aasa ka, ma'am. Mabini. Mama! Okay, taga-mabini mo ka, you're out. Kung sa alimas ang gusto. Kasi tiyong zero. Birthday song! Aw, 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 go! Aw, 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 aw. Aw, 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 aw. Dahil tinapos mo, may souvenir ka. Okay ma'am, tagbihan natin sa souvenir. Okay, okay ma'am, dalawa po kayo. Okay, palapakan pa natin silang dalawa. Okay, yan to design.
Lahat mga